Ingdeng gethom kechok ningkan isek Lokhimon aron asadlang messen pen kepacun. Lokhimon aron isi sadlang ketok sipati dun lapen angton pen pangrumpet pen bang faru plira ingkoya arisui jangatum sipati dun lapen pini ketok asadlang ang theke mate result ki pg afan ke arni hot thelang usi nang pachini dun News Textbook, any his life. Pini nilitum Lokhimon Songhur sang chiroma mai pen kideng pon kengkane sek Lokhimon salang epadolong nilitum media korte nilitum nang ko humri pon nilitum phan chorolo lapen ningkang sama kadom samyang pajelo kardom lasi pini nilitum dak Lokhimon ashram ante dak akengri lo nilitum dak sok phia aklamalong hemphu Lokhimon higher secondary school long sinitum sarlang bang nitum padu ponong lo labang so salang itum kideng ponang ko kathip thipi bangelo son lo je mena ron aron alam lo pote kichini bek nangji lasi non ki thurmi o ki mi tum stame ke bangji lang apor stame mena ron ki ther thip je phan ki claim ke dam nangji ki do ke thak nangji lapen Lokhimon aron along arnam alam pen chinglok lahai kachini kenang sot pusin nilitum bangso sai bang deng pon lo bangso sai nilitum ki deng pon piling pen ke indeng thom lo Lokhimon ashram mate dak aking ri bang ke dak hemphu Lokhimon english side sinilong sinitum padu pon lo lapen second ashram mate hini dawan long ri bang ke japrajan gudam english high school sinitum padu pon lo lapen ke thom dawan long riang kang third ashram labang ke hatimora pathar lp school Paraksan itu pada pon lo, lapen di dewan orang riang kang forestrom bang ke Bokulia English Medium Higher Secondary High School long senitum bangsa sadlang bang pada ponong lo. Nitum aklas bang nitum jongdam de, lagi nitum isi arta pen si lakha pon nitum Lincoln Cricket Home arta pen tela bangsa sadlang bang ke tok ponong lo. Lincoln Cricket Home pen risoi jang dotik an bang ke tok ponong lo. Astame kacit thik do, la nitum along nang cerap dun. Lokhimon Songho engineer group pen sila bangso asai long bang nilitum long tangka hin nilitum hanang cerap dun do lasi labang nilitum ki thik pon do labang nilitum la along routine pen nilitum pini in charge hisab kitoy do halatum pen laso exam hatum kitoy ke bank pen nilitum dak chingwai pen sin nilitum la check pen sin nilitum la bangke nilitum result bangke pathi umpo pini bangke nilitum result adet bangke nilitum jongpon pela mate pang armu bang pangrumpet pen nilitum long amen ngache thavdun lake isi dowan long ri angkang pada kamarlo lake 219 aken didet do lapen sini dowan long ri angkang japra langso labangke 111 aken didet do lapen
ke thom dwan long riang kang harasrom labang ke bang thongkep ana candidate do lapen pli dwan long riang kang abang labang ke 61 ana candidate letum long pondo lasila ka duga we pangrum pet pen ke letum 420 an letum aphai long pondo lapen pini labangso ajai megalong nitum Lukhimon Songhor sang chingrom amai pen kideng ponalong nang nitum mena asai open nang nitum nang kahumri pot nang nitum media team hansame ningak long pen churo parpik lo lapen pini nitum long labangso asai kideng nang chirabdun bangphu bangphi menang do nitum long dihinamu nang chirabdun Lukhimon Songho engineer group pen chenglok Lukhimon Songho tiripia mai pen samai tum hanang chirabdun do lapen pini nitum ladak laso asai ke pacun je phan nitum invigilator hisap pen samai nitum kacuhang pondo lapen external lapen visitor kadugo we phan samai nitum Lukhimon Songho riso yang chingma mai ahin pen ningak long pen chorolo pini ladak labang so satlang minaron aphan kaching hon kachematha pen pini labang so asatlang nang kitok dun akorti ingjir atum ana phanstame ningak long pen chorolo lase ka dugoi phanstame ansu se arnam Lukhimon hirjumai pada thule tholana kardom